Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре. Һеҙҙең йырлы моңло тапшырыуығыҙ аша беҙҙең өсөн ҡәҙерле кешебеҙ, улыбыҙ, тормош иптәшем, атайыбыҙ, ағайыбыҙ Рәмил Ғүмәр улы Ғәлимовты тыуған көнө менән ҡотлап китергә теләйбеҙ дип башлана сираттағы хат юлдары. Ҡәҙерле кешебеҙ 1971 йылдың 9 декабрендә Көйөргәҙе районының Ермалаев ауылында ишле ғаиләлә 4 ул араһында 3-һе булып донъяға килә. Бала сағынан сос, үткер, уңған болып буй еткерә. Урта мәктәпте тамамлағас, Стәрлетамақ ҡалаһындағы һөнәри техникумды ҡыҙыл дипломға тамамлай. Ҡотло юл ауылынан булған һылыу ҡыҙ, киленебеҙ Илмираға өйләнеп, ғаилә ҡорып ебәрәләр. 3 улға Рәлиф, Ратмир, Ринатҡа ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә бирәләр. Ағайыбыҙҙың ҡулынан килмәгән эше юҡтыр ул. Ул бар нәмәгә лә маһир. Оҫта автоэлектрик, радиотехниканы ла яҡшы белә. Әҙәпле, сабыр холҡлы яҡыныбыҙ беҙҙең өсөн ҙур терәктә. Еңгәбеҙ ҙә ҡәҙерле кешебеҙгә һәр яҡлап терәк. Улым, тормош иптәшем, атайыбыҙ, ағайыбыҙ дип өндәшеләр Рәмил Ғүмәр улына яҡындары. Һалҡын ҡыштарҙа йәм өҫтәргә теләгәндәй, тәбиғәттең шундай матур бер миҙгелендә 50 йыл элек донъяға килеп, һин барлыҡ яҡындарыңды һөйөндөргәнһең. Бөгөндә һин ҡәҙерле кешебеҙ үҙеңдең тирә-яғыңдағы кешеләргә шатлыҡ өләшеп йәшәйһең. Олоһона ла, кесеһенә лә һин кешелекле һәм изгелекле, абруйлы шәхес. Районыбыҙҙа һин ихтирам яулаған кеше. Алдағы ғүмер юлдарыңды ла шулай уҡ һау-сәләмәт, күтәренке кәйеф һәм беҙҙең барыбыҙ менән бергәләп, бәхетле көндәрҙә үткәрергә яҙһын һөйөклө һәм һөйкөмлө кешебеҙ. Күпме генә бәхет теләһәк тә бик аҙ булыр кеүек тойола. Ниндәй генә изгелектәр эшләмәнең кешеләргә ғүмер буйына. Шуға һине бар да яраталар, дуҫ иштәрең йөрөй ингеләп. Сәләмәтлек, бәхет, шатлык менән йәшәйек әле, йәшәйек бергәләп дип тәбрикләү сәләмдәрен һеҙгә барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән, әсәйегеҙ, тормош иптәшегеҙ, балаларығыҙ, ағайҙарығыҙ Азамат, Фәнил, ҡустығыҙ Фәнүр, еңгәгеҙ Земфира, Рәмилә, киленегеҙ Айгөл һәм уларҙың балалары юллай. Хөрмәтле Рәмил Ғүмәр улы, беҙ ҙә һеҙҙе матур ғүмер байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һеҙ яратҡан, һеҙҙе яратҡан кешеләрегеҙ янығыҙҙа булһын. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп кенә йәшәгеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün Qaygılarını biredir ılşıdar üçün Tatısınlar deyip Birdemliknin küçün Tuğanlarını birgendir ılşunun üçün Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler iştip üşümesin Oralarını hiç gizmesin Күңел сылынырлык ащы җилләре исмәсен Синең белән без икебез бер туганнар Бер атаның, бер ананың балалары Бердән булыйк татулыкта бергә яшик Суынмасын туганлыкның аралары Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümesin Кара мәче араларны һич кисмәсен Күңел суынырлык ащы җилләре исмәсен Җиңел бергә кайгыларны Шатлыкны да тик бүлешкәч ул бит татлы Алыштыра алмый якты бу дөньяда Беркем дә ул туган дигән бөек затны Туганлыкның хисләренә тапы
күпмең хис